Aloha kakahiaka kākou. Eia mai ka hōʻikeʻike hana noʻeau ʻo Kino Waʻa na Kupihea Romero. Nui koʻu hoihoi i ka heluhelu ʻana i kekahi mau manaʻo pili me ka waʻa, pili me ka hoʻokele ʻana. Mai laila mai nō kona manaʻo no kona hōʻike ʻo Kino Waʻa. ʻO ka manaʻo nui, ʻo ia ka kūlike ʻana o ko kākou kino, kino kanaka, kūlike me ke kino waʻa Hawaiʻi. Wahi a Kupihea, he pili i ka like o nā māhele inoa o nā kino a me ke ʻano e hoʻoholo manaʻo ai no kahi e hele ai a me nā mea e hana ʻia. Nā kānaka pili me ka waʻa, nānā lākou i nā hōʻailona i ka lani, i ke au, i nā manu. No mākou kānaka, ko mākou manaʻo no ka hoʻokele ʻana, pili me ka ʻohana, nā wahi a mākou i hele ai. Hōʻikeʻike ʻia ana nō kēia ma kā Kupihea ma Peggy Chun Gallery i kēia mahina nō. ʻO ka mea paʻakikī loa, ʻo ia nō ka sculpting of the bronze. Hoʻokahi makahiki, hapa makahiki i nā mea, ka lāʻau a me ka hoʻowili a nākiʻi ʻana i ka ʻaha. ʻOiai he hana nui ka hoʻomākaukau ʻana i kēia hōʻikeʻike, mau nō ko Kupihea hoʻomākaukau ʻana i kekahi mau kiʻi no kona kūpale kēkelē laeoʻo hana noʻeau ʻana. ʻEhā mau mea i koe. Kokoke pau, inā ua pau kēlā mau mea no kēia lā a he mea maikaʻi loa. Akā nō naʻe, nā mea ʻelua nui, ua lawa, lawa. E launa aku nō me Kupihea i ka lā ʻapōpō ma ka hole ʻehiku o ke ahiahi ma Peggy Chun Gallery. Aloha.